Andasse pure io che ho stato. Buongiorno Cuncettina, buongiorno! Eh, buongiorno pure tu! Guarda Cuncettina, tu come mi hai chiamata volgare, per tu? Oi, ti avessi chiamato pure tu, ti avessi chiamato pure tu. Cuncettina, senti una cosa, ma stavo sentendo bene, Eh. ma stivo cantando? Stavo cantando, ti stavo ballando. Ah, stavo ballando. Stavo ballando, eh. Stavo ballando questo. Ah? Stavo ballando, Steve. Un caffè per favore, Concettina, un bel caffè come sai fare tu. Allora, oh, sai, oh, sai, troppo buono. A me un caffè, io aspettavo che ho portato guaglioncino mio. Guaglioncino tu? O guaglioncino mio, ma vieni e te porto. La uccello in da caiola, Concettina. O canta per raccia, o canta per cammo. Ma tutto l'altro ti dà sto bar, sta che va Eh, fammi un bel caffè, fammi Eh, questo guaglioncino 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 mio. Eh, sto guaglioncino arriva. Eccomi qua, sono arrivato. Allora, Eccomi guaglioncino, qua. ecco qua. Vai, vieni, vieni. Un guaglioncino arriva. È arrivato un guaglioncino, è arrivato. Come bollino un guaglioncino. Lei ci morto che vive con un guaglioncino. Un guaglioncino. Se questo è guaglioncino, Concettina, Eh. significa che io ancora ce nasco. Eh, sicuro, sicuro. Oh bollino, guaglioncino, oh bollino, bollino, bollino. Ma che sta dicendo sto fatto apposta? Niente, ma lei sta dicendo che si è appena appena lo pagava Zatiello, ma non paga paga, tu stai A me, a me avanzatiello, a me. Ma poco poco avanzatiello, appena appena. Concettina, ma che sta dicendo? Ci lo sa i poveri, cara, poco poco avanzatiello. A me avanzatiello, sta accennare poco. Eh, Ma sì. di quando vai? vai? Ya, ya. Posizione! Attenti, attenti, attenti. Eh, attenti. Attenti, Attenti, ma attenti, attenti, attenti. Amici, scusate, ma io i sono soldato ce l'ho già fatta. Ah, già fatto, già, già fatto, su. Già Oh, ma la madonna mia, che buono, che buono, madonna mia. Mi ha fatto questo pane di fare. Madonna mia, Concettina, che buono, Concettina. Uè! Che buono, che buono. Come hai indovinato? Che succede? Infatti sta arrivando innamorata, adesso sono sicuro, sono sicuro. Come hai fatto a indovinare, Concettina? Come hai fatto? Ci va a sentire, ma indovinaia! Mamma, ma sta facendo autosonno. Io faccio, hai visto tu in due specchi che fai schifo là, come faccio io? Ma che la Che fai schifo? Concettina, Concettina, stavolta ho fatto il serio, Concettina. Stavolta ho fatto il serio, Concettina. Madonna Che la ferma. Ma la ferma! E la femmina mi ha mandato a San Martino! Oh, mi ha sì, mandato io a San sapevo, Martino. ho sapevo, tu ne hai voluto a San Martino, eh, ma mi dà appiccicata, così è giusto. Concettina, ma era uno ci ha voluto fammi capire. Ah, Coppa San Martino, non c'è voluto niente piccico. Ma che avete capito tutti e due? Non capite niente, non capite. Che ma capito? Che è la femmina? Ah. Ha fatto il cane, ma ha fatto il cane! Ma non può essere, non può essere. E così te l'ha fatto queste cose, Ci va come fatto il sapere? cane! C'andremo muccus, ma... Oh, muccus. C'andremo muccus! Che è il cane muccus! E il cornello muccuso! Ehi, io... A me piace, Eh, mamma mia, mamma mia, bene, un Ma glielo muccuso, sei sicuro che è un muccuso? Sta succedendo? Sta succedendo? Sta succedendo? Ma che lei non mi merita? Ma che sta succedendo? Sta succedendo poco buono! Perché, perché ci hanno messo il corno un muccuso? È muccuso, Concettina, capito niente, non capito. Sarà lo schiavo, Muccuso, eh, ma tu sei Poi sicuro? sapete già niente, Guardatelo poco, perché che Guardatelo poco, guardate, guardate. Però mi posso dire una cosa, questa cosa non può essere vera perché tutti non mi merito. Mi merito, perché io merito! Hai ragione, Concettina, tu non mi meriti. Eh, vedi, vedi. Concettina, ma sbaglio mi ha chiamato a me mezzo, che sei Concettina? No, no, mica dai chiamato come me. Come merito, perché Merito. tu sei nome merito. Perché io merito. Però ti è tanto che merito. Eh, merito, merito. Eh, venire in bar come che ti spiego come merito. Mi hai spiegato tutto, Guarda, Concettina. guarda, Mamma devi mi tocca. capire Dammi il bar, che- Devi capire che oggi le conne vanno di moda. Ma, eh, Ognuno si guardasse il corno sopra. Ecco, fai caso, scusa, già, già, Eh,